Ma repate vi, al to je smiješno, a ne možeš ti. Sa bratom Rehom i glupo je sad da ti tu nešto pokušaš, jer ja sam već s ovim, možeš samo da se obrukaš. Hajde pomjeri prnje i razguli odavde, trči ob igru sa mnom, al prvo nauči korake. Tebi su kučke što su te na Facebook gledale, to nisu kučke, to su djeca. Ne pričajte stvari ogavljeni, si ti gledao šta su se u stanju posle propale. Vatrogasci bude me u stanu posle propale, ne zagrize odmah niko, al mu se posle dopade. Možeš lako da propadeš, ako ne imaš kliker znači moraš da ga pronađeš. Šta ćeš ti? Pa šta ćeš ti? Šta ćeš ti balan? Šta ćeš ti? Šta ćeš ti? Šta ćeš ti? Šta ćeš ti balan? Šta ćeš ti? Šta ćeš ti? Šta ćeš ti? Šta ćeš ti? Šta ćeš ti balan? Šta ćeš ti? Šta ćeš ti balan? Šta ćeš ti? Šta? Na ovaj beat da ne snimim, baš bispo glupa, nisam isti koji svi, znači nisam isto mutav, plus i to burat. Počeli smo tu iz ničeg, dio smo nečeg, dok masa čuje to iz priče pa se diče. Al neće mi pokvarit špice, moja opuštanja, moju furku, pokvarit mi moje kvice. Ne mogu da shvatim brate, reperi su gangsteri, niko nikad više pička, samo brate mangupi. Ulice su ljute, na neke repere, rekle su mi tiho, tiho da ne diše, da sve što vidim zapiše, a da će ona za ostalo da se podbrine. Moja braća poput rodbine, kamermani kako ko se zadesi, a ja izbacit ću 10 fotova ako mi tako naleti. A šta ćeš ti?